Autonomous State longji dokdok mau chitokdet. ASDC la-an akangtanglo, Karbi Anglong atum ke ekdom hijuk toptop detlo. Ne hem Lurulangso pen dak Diphu kevang ta chiri nai inung ra nang arbudun deri ma, suri pen nangtok unji ma pulang. Ko-anlo netum iponang se chok. Netum pholo ajalo, netum la choklo. Ta hala kangtang nai jitu 99% a-Karbi arat atum support atum choi si mor power dengronglo. Komatlo chokche ante lake. Ta halaso atum kevan abang ke mau ke choklo mate. Lason athak amor power kedeng ke batai ko-anlo jo netum la memorandum do. Seven time, eight time pialo. Te non kevan atum abang pilo chipedak, netum vanlo puke. Without bloodshed, we can take more power from the state. More power to the district council netum long un. Ta chonglo rat aphan chongthuidet. Kesorsar akam kali. Lahai alam chethanlo pulote ekdom iphu goromdet. Halaso apotsi kopi akamlo netum mane autonomous state si kehang, autonomous state ala belek hormu pilo tu vanai ke. Autonomous state aphan bondok chupidet, paikas chupidet, adi chupidet, sokti adi chupidet, pi akamlo la Karbi arat atum. Autonomous state hang pame noi. Autonomous state alam neta chujor theke. La ASDC aphan more power ipi aphrang netum asi nangpilo. More power dengte non atum step by step enoi, power ta enbomoi, hapu ta hangbomoi, netum pulo nangni. Rupon Ronghang pen netum banghini ke dor ajo hotel along ni pulo. Rupon Ronghang nephan arjulo non sialo hemarlo ta than je, itum la more power dengbom nangpo ko itum ta ni diholo le pu. Lasi ne Rupon Ronghang aphan ne pulo. Nang jongsi more power pini kedeng krote ne pinap resignation. General Secretary pen resignation chipilo ne nangdunde. Sino reng. Ne more power aphan le klem kali. Non lahai more power kedeng ke only for temporary. La tangka 10,000 crore, 100,000 crore vanpo, hala tangka le pi ahormulo. Non ison bak kam klem pahapu ipo jutdetpo. Lapotsi kopilo kevan pa question abang ekdom iphu goromdet. Autonomous state si kehang netum ke. More power kalipo. This question is very mane sentimental question la. Netum la pilo va, ini nai ke lahai ahormu. To aru pini dolang ma. Laso apor abangsi autonomous state kehang alam abang. Kardom sir. Kardom sir. Oh. Oh. Adu ibanta. Alam abang lapulo sir, nangli ASDC, neli methang ASDC Youth Front President, Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsar pure ni pupe, KASCOM aphan heno puta pupe, miu puta pupe. Sitame ASDC along 90% a-support ho so tulo, Karbi Anglong adang pi ke hijuk totot ta unlo pulo, jong lahe, halaso a-policy avedetlo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkoklo. Nanglitum non denglongledet ahutlo pulote, vanvedet ahutlo pulote la nangli yar ningje melo. On top of that, nangli along support avedet, people along support avedet ke. Oh. People along nangli along support avedet ke. Halabangso answer nangpitha. People si 90% avedet nangli along support avedetlo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer di kipiji aphan abang, I'm very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Nelitum along kopilo kedo. Autonomous state hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan unan unan pathilo. Te haladak monit dunde pulo. Nangdunde pulote nanghem nangphriji. Haladak Dokmoka Teron hem along, ASDC atum nang asap bura aphan akeng thupongpong. Asap bura athengno si asopi aphan rape kuri asap bura athengno. Mahamaya. Hak Kheroni along. Hak kene Rongpangbong pen bang banghini bangkethom monit aphan. Kopili lang athe barikha ahut. Bosta along thap pame athak rakhet kopili jok lulut. Longle pin abodi. Nangli haji pa. Kaskom atum ethengpo alam kali lake nang chi defense alam nangji. Nang metang nangpanang thengpo pulote nangte chi defense. Kali non abang ke ilitum specific point abang le dam-iklo nang. Nangli ASDC kali klem ko-an lo ante nangli ke-un ke ante. Kali nangli ASDC non abang ke klem ko-an lo ke-un, nang specific, nang tha. Specific. Nangtum ete no. Kali nangtum ta. Specific. Nangli question. Nangtum lo Karbi arat kali ladak debate o nang. Nangli to. Karbi arat kepatsi nangtum ASDC atum. Kalang. Kalang. Therak kre ma nangtum. Kali, autonomous kali. State alam pen nang latum. Kali, nang. Therak kre ma nangtum. Timung asong, Timung asong. Autonomous State alam pen an Karbi arat. Nangli, nangli. Komat ajoine lo, pini. Timung asong, John Terang please. Pi vang nangji da. Timung asong, please, please. Terang pi vang nangji da. Pi vang nangji da lo. Timung asong, please, please. Rak kre de si nang nang challenge to hai la. Ne lalo pulo mo te pe. Chok-iklo. Please, please, please. To. Chok-iklo. Question avelo bo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat avelo. No nangtum monit avelo. Non abang ke, please. Choro parlo, Timung asong. Choro parlo. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pan ha. Aja noi nangli experience share apot, choro parlo nangli ta reply pilo alanglitum ta nangkarju dolo. Jutlo bo question. Non karju abang ke ington, kangton, ington lo. Avelo, non abang ke apor ta kili-iklo. Apor ta kili-iklo. Nangliphan nangchoro-iklo. Timung asong. Chebe dor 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 de lang neke, che nang question arju. Kalilo non abang apor alam do. Kachidebe ta alomso kali jopang tang nalo sini pinap adap 10 baji chekap nang. Aho. Labangso dorkar panel discussion. Chiteng nang to chiteng nang dak. Labangso panel discussion abang ke. ASDC leader atum chiteng si nang dak vang-un. Choklo. Karbi arat aphan anak Timung asong ho. Pen atum autonomous Timung asong state choi po. Jor det apon nangtum. Nangtum apap pusi nangtum. Timung asong choi po non. Chokpo, chokpo Timung asong non. Choilo bo, do, choklo bo. To, chon, te non next. Alangliphan. Alangli. Kali. Choilo, choklo, please. Kali. Please, please. Lahai, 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 lahai ningje-ikri. Lahai ningje-ikri. Nangnelo. Please, please. Ilitum. Lahai ningje-ikri. Choilo, nanglitum jongsi do angtungte, arju angtungte, korom maintain angtungte pulote nanglitum dam hong dam-ik me. Tovar khula si do. Hala ingham ingpu ingot, jongsi dak do angtungte, korom maintain angtungte, discipline maintain angtungte pulote hong dam-ik dam-ik. Kali mohet pen ta nelitum pulo, decorum maintain nai, discipline maintain nai. Aja noi alangli sentimental detlo, emotional detlo, seta alangli dak nangchetongdun pen, lamthe kejai apot, nelitum ahin pen choro parlo. Aja noi alangli. Alangli pherere pin pen. Alangli views kipi apot alangliphan choro parlo. Non puthot. Please, ilitum next. Decorum maintain-ik sina. Please maintain decorum. Lason kali. Lason kali. Kali nelitum aphrang pen ta choningri-iklo je audience. Jongsi decorum discipline do nai. Oh, maintain te, discipline maintain te pulote arjuje chok. On, live dambom, live dambom, live dambom, nangli hedi. Komat-iklo nangli. Live dambom, live along lang-iklo nangli. Jongsi dang do angtungte pulote. Discipline maintain angtungte pulote hedi. Nangli hong dam-iklo, hong live along lang-iklo. Katherak on dak sino lason achar sang korilo. Do, do, please, please. Therak re ma. Please, please. Please, please, please. Please, please.